الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، صحة فطوركم. راح ان شاء الله اليوم نواصلوا مع les cours Linux. راح حصة تكون على Linux وراح نشوفوا فيها اليوم مجال جديد في Linux اللي اغلب الناس كي نحكيو على الشبكات تبان لهم شبكات معناتها switch، routeur، ولا هواوي ولا Cisco ولا Juniper. راك تشوفوا باللي عالم الشبكات يقدر يكون حتى في ال système، كنت في Windows ولا كنت في Linux ولا كنت في عالم اخر. اليوم راح نشوفوا اكثر اللي يتعلق ب Linux، okay، وراح نشوفوا network management بصفة عامة كاش تصرى في ال machine sous Linux. على بركة الله. Donc كي نحكيو déjà على la configuration Linux réseau، لازم واحد يعرف déjà كاش utiliser les outils de visualisation، واحد كاش déjà surveiller ال réseau تاعو، okay. حنا généralement نوتيليزيو ping، نوتيليزيو netstat ss، نوتيليزيو traceroute، tracepath، هادو اللي نستعملوهم باش نشوفوا l'état actuel تاع ال réseau ولا باش نديتكتيو بهم les erreurs. الواحد قبل لا يروح لهادو لازم يعرف les concepts اللي كاينين في Linux. راح نتحدثوا اليوم فيما يخص Linux، راح نشوفوا les concepts اللي كاينين في Linux. Alors ال concept الاول اللي نحكيو عليه هو concept جديد من les versions 7 ولا هنايا. ال device بحد ذاته ولا ماهوش الحاجة اللي تكونفيغورا. انا كي نحكي على carte réseau ولا نحكي على device، كي نقول configurer carte réseau، pas forcément راني نقصد la carte réseau بروحها. خاطش علاش راحوا زادوا un concept جديد اللي هو connexion ولا profile. معناتها انت كي تدخل la carte réseau تاعك قد يكون عندها plusieurs profils، plusieurs connexions، ça dépend على ال contexte اللي راك فيه وتروح تكونيكتي بال profil اللي راك حاب. نعطيكم un exemple: واحد يخدم مثلا consultant، عنده laptop، des fois يمشي l'entreprise اللي يخدم فيها déjà عندهم adressage، يروح للدار عنده adressage، يروح عند un client عنده adressage، deuxième client عنده un autre adressage، ويولي تسمى il est obligé chaque fois يكونفيغوري la carte réseau تاعو، وهذه c'est pas pratique. لازم انا نديفيني au moins la première fois اللي نروح على ال réseau نكونفيغوريه، mais la deuxième fois نروح له ما غاش نعاود نكونفيغوريه. وهنايا واش راح نديرو؟ رايحين نكريي les profils. Le profil جاو مع la notion de network manager، okay. كاين زوج services يجيريو ال réseau sous Linux: network manager و network. D'ailleurs كاين واحد les services كي تجو تانستاليهم اوبليجيوك باش تستعمل service معين. كيما نقولوا انايا كيما انستالينا par exemple Packstack في OpenStack، ما يتفهمش هو network manager، تسمى déjà directement لازم désactiver network manager. Donc هذا un exemple. هذا علاش يقول لك واحد علاش دايرين deux services اصلا يجيريو ال réseau. وهذه c'est غير مرحلة انتقالية كيما غير transition en attendant que network manager il peut dominer ولا chapeauter كاع les situations où il peut s'adapter à n'importe quel service. Alors هنايا تما كي نحكيو على la visualisation، واش نحكيو على la commande déjà nmcli، nmcli. وقبل الناس كانت تيوتيليزي ifconfig. Ifconfig اصلا ماش نخدمو بها دركا. Ifconfig à oublier، a été remplacé beaucoup plus ب ip. كاين الناس اللي راهي تخدم بها حتى دركا، mais réellement c'est la commande IP qui est vraiment plus utilisée et elle donne plus d'informations que ifconfig. Alors اذا حبيت نشوف les devices اللي راهم عندي، nmcli device status. راني حاب نشوف les connexions اللي راهم configurées actuellement، c'est-à-dire vraiment les وين كاين adressage، وين كاين كاش نخرج. Un réseau à travers les connexions. و chaque device قادر يكون عندي un device عنده connexion واحده وعنده plusieurs connexions, mais à l'instant T, chaque device يكون lié une connexion, chaque device يكون lié une connexion. ما نقدرش ناكتيفي deux connexions pour le même device. Alors وهنايا درك راح نشوفو نبديو déjà ب la première étape اللي هي diagnostic ولا ال visualisation. حنا نقولوا nmcli okay dev وتقدر دير device ها dev ولا device, c'est la même chose, status. وهنا عندك une idée على tous les interfaces actuellement utilisées au niveau de votre machine. Alors, هذا c'est une connexion اللي تعطيكم الاسم. هذا الاسم بكري كان يجي ETH 0, ETH 1, ETH وهذاك c'est des alias. Le nom الحقيقي في Linux هذا هو وهذا le nom هنايا عنده une signification, d'accord? عنده une signification. هذه معناتها باللي هو red اللي c'est de type câble وال slot, est-ce que c'est PCI, est-ce que c'est modulaire, est-ce que c'est intégré? هاد des informations vraiment واحد قادر يدوكومونتي عليهم pour avoir le nom. حنا on s'en fout de nom. مهم نعرفوا بلي هذه c'est une carte, هذه c'est une carte de type Ethernet. Par contre هذه bridge هذه من بعد نشوفوها حاجه اخرى. حنا اللي يهمنا c'est Ethernet. هذه واحد هذا زوج هذا ثلاثه. عندنا وحده utilisée وثلاثه ما راهمش utilisées. Autrement dit, هاد le serveur فيه ربعه تاع les cartes réseau. علاش ربعه؟ درت exprès ربعه puisque le standard, un serveur يجيب ربعه تاع les cartes réseau. واليوم راح نشوفوا في هذه الحصه l'utilité نتاع هاد ال cartes réseau، علاش un serveur يجي فيه ربعه تاع les cartes réseau. وهنا من بعد عندكم ال tune هذا beaucoup plus تاع la virtualisation و loopback تاع la machine, plutôt l'adresse locale. نقدروا نديروا nmcli connection share وهنا يكونوا عندك une idée على les connexions actuellement utilisées. راكم تشوفوا اللي vraiment اللي راهي connectée هذه لما مش connectée ها اسم ال connexion اللي راهي utilisée هذا ال device ها اسم ال connexion اللي راهي utilisée هذا ال device. معناتها انا كي نروح هنايا هذا ال bridge هو راهو connecté لهادي باش من بعد واحد كي يقرا هادو كيش يدير يقراهم. عندكم device واش من connexion actuellement راهي. اذا استعملت connection show راح تشوف le nom تاع ال connexion و elle est connectée ل quel device. هنايا بهذه ما نقدرش نشوف les devices اللي ماهمش utilisés. Par contre هذه نشوفوا فيها tout ce qui est matériel connecté actuellement la machine نتاعنا. OK. Alors ça, c'est la première des choses. On peut utiliser IP ADDR كاين يديروا ADDR carrément هكا show, d'accord? وهنا عندك une idée على كاع les cartes تاعك, d'accord? هنايا ما نشوفوش la connexion نشوفو la carte. تسمى انا كي نشوف باللي هنايا ENS NP 1 S 0 اللي هو هذا هو l'adressage نتاعها, mais réellement هذا l'adressage, c'est pas l'adressage تاع ال device lui-même, c'est ال connexion. تسمى كان نقدر نكري une autre connexion ب une autre adresse ومن بعد نكونيكتيها نحبط هذه ونطلع deuxième connexion. تسمى l'adressage اللي تشوفوه هنايا معناتها باللي هاد l'adresse اللي ديته من une connexion راهو relié لهاد la carte, OK? Par contre هادو ما راهمش كامل utilisés, OK? Alors هادي كاش نشوفو كي دير ifconfig الحكايه تجي فيها هذا ما تقدر تشوف ifconfig. Par contre ب ipconfig تشوف العجب نتاع les trucs. Autre chose, ifconfig تجيري غير IPv4. If sysconfig. اذا كانت ifconfig 6 هي اللي تجيب بها تاع la version 6, c'est-à-dire faut faire attention لهنا. Par contre, IP تخدم بلي deux. OK, alors نرجعوا la présentation تاعنا. تما دوك انا اذا حبيت نزيد une connexion, d'accord, pas forcément تكون la carte occupée ولا ماشي occupée، نقدر نزيدها. وقتاش يصرى problème؟ كي تجي دير لها up, c'est-à-dire باش تلونسيها. هنايا faut faire attention. Alors كيما هادي انا نسيها l'icône add connexion, name سميتها ETH 0, type تاعها ايثرنت، وش هي l'interface اللي راح تروليها بها؟ هي ETH 0. Alors في هذا le cas لهنايا j'ai pas déterminé l'adressage IP, par défaut يديه اوتوماتيك وراح يروح يشوف DHCP كي ندير up. Par contre, deuxième, c'est la même chose، غير واش هو الفرق بيناتهم؟ اني هنايا utilisé un adressage statique، مديت l'adresse نتاعي ومديت ال gateway اللي راح نوتيليزيها par exemple. OK، وتشوفوا هنا بلي كاين IP 4 و gateway 4. هنا واحد يقدر يوتيليزي nmcli باش يكونفيغوري même la partie IPv6 direct. اذا حبيت تروح بعيد تكونفيغوري /etc sysconfig network script ifcfg ETH 0. هذا c'est le nom نتاع la connexion. راح نولو بس من واحد قادر يكونفيغوري ب la ligne de commande وقادر يكونفيغوري ب les fichiers de configuration. هذا نتوشيوا en tant que super utilisateur. La même chose لهنايا. La différence, c'est que بكري ب ifconfig كانت كاينه la possibilité باش نشونجيو temporairement l'adresse IP تاعنا ولا ال gateway ولا، mais temporairement, en cas de redémarrage service de la machine راح تروح les informations اللي موديفيتهم. La différence ب NMCLI، NMCLI تكتب directement لهنا. هو l'avantage تاعها، les modifications تاعها, ils sont persistantes. Alors si نرجعوا لهنايا ها، je peux انا utiliser par exemple NMCLI، ندير con add con name، نسميها par exemple démo, d'accord. Alors واش قلنا؟ Type, c'est quoi? هنا كي ديروا type غادي تشوفوا كاع les possibilités اللي كاينين في ال réseau. Alors هنايا تروحوا تشوفوا العجب، c'est-à-dire كي تشوف لهنايا، تشوف هنا غادي تصيب روحك باللي vraiment راك في cours تاع réseau، ماكش cours تاع système. هادي par exemple, c'est quoi? IP tunnel, InfiniBand, GSM, Ethernet, CDMA, VPN, VXLAN, Wi-Fi. كاين صواحي هنا ما نعرفهمش، bond, slave, bridge. دوك نشوفوا حنايا beaucoup plus هذا ونشوفوا هذا. OK، هذا وهذا درك من بعد نحكي لكم عليهم، c'est la même chose. وهذه OVS, c'est شفناهم في OpenStack, c'est Open vSwitch Bridge Interface pour حنا on s'en fout. ولا واحد يحب يكونفيغوري ADSL، حنايا نتاعنا c'est Ethernet, d'accord. شي هي l'interface اللي راح ليه ليها؟ هنا نخير، ندبر راسي. قال par exemple نروح نوتيليزيو هادي. OK, si je fais nmcli, d'accord, nmcli con show، هاي عندك directement. Si je fais IP ADR show، راح نروح نشوفوا لهنايا، هاي دات adresse automatiquement. هاي هذا c'est la connexion اللي درتها انا دركا، هذه la connexion اللي كريتها دركا sur la partie. Alors واحد يقدر يروح بعيد، يدير nmcli connection show ويمد. directement la connexion démo. وهنايا الحكاية تبدل، هنا عندك des trucs vraiment détaillés على auto connect، est-ce que تكونيكتا automatiquement. نزيدو نهودو تحت باش تشوفوا un truc très important اللي هو IP méthode auto. تسمى هنايا عندي DHCP، وكان تكون هنا none معناتها je suis obligé باش ندخل l'adresse IP وندخل ال gateway وندخل les informations اللي لازم. Alors لهنايا IPv6، كاين ناس اللي يوتيليزيو ال GRUB باش يديروا غير IPv4. انا يخصني les informations تاع ال IPv4، ما يخصنيش حاجة واحدة اخرى. Méthode auto، d'accord. من بعد نشوفوا des exemples كاش تبدلوا هذه. تسمى انا دروك نحب نموديفي، je peux faire un nmcli con connexion modify، d'accord، démo IPv4 point méthode ولا les informations، est-ce que auto، disabled، link local ما تخرج، manuel ولا تشارل. Alors هنا par exemple ديرها manuel، تسمى t'es obligé باش تدخل l'adressage وحده. OK، désactiver هذه la machine تولي وهاد la connexion ما تقدرش تولي utiliser ها. باش نمحيها tout simplement nmcli، OK، con، oops، delete demo، nmcli con show. انا عندي une seule. راح نوريكم غير حاجه، كي نديرو ls /etc sysconfig network script، قلنا واش فيهم، ifcfg، راح ندير étoile. هنا راح تشوفوا بلي كاينه ifcfg واحده. OK، هذه وكان نشوف le contenu تاعها راح نشوفوا بلي il s'agit de la connexion الاولى اللي تكريات au moment de l'installation، وين فيها on boot yes، معناتها c'est auto. OK، boot proto معناتها le type نتاع l'attribution l'adresse IP. كاش واحد هاد la connexion كاش دير l'adresse IP، هنا نقول DHCP. قادر تكون هنا none ولا manuel. Manuel، none هنا معناتها هي manuel في la ligne de commande، type تاعها Ethernet، UID تاعها و des informations. تما كان يكون هذا none، OK، هنايا لازم هنا d'autres paramètres نزالو، sinon هاد la connexion عمرك لا خدمت بها. Alors هنايا راح نديرو الزاوجه، نروحو نشوفو un exemple اللي فيه نديرو ifconfig. OK، هذه اللي درناها démo، نروح نموديفيها، modify demo IPv4 IP4 point méthode، oups، 4 point méthode manuel. OK، شغل لك علاش؟ Puisque ما كانش une adresse IP. تسمى واش راح ندير دركا؟ ندير adresse 192 168 par exemple 122، نعطيها انايا 80 n'importe quoi 24. Je peux faire un gateway 4 اللي هي ال 1 ال 1. OK، كون نعاود نرجعها manuel دركا تمشى لي عادي، ولات manuel. نديرو ان ls لهنايا على étoile، درت quatre جابهم لي كاع les deux. هنا عندنا les deux démo، راح نشوفوا حنا démo واش فيها. شوفوا la différence كيما قبيلات. دركا هنايا proto IP ولات noun، وهنا l'adresse IP، ال préfixe وال gateway تاعنا. تما درك كان نروح ندير nmcli connexion show، طالعه toujours، بصح وكان نروح ندير démo تعطينا plus d'informations عليها لهنايا في la partie IPv4. C'est manuel، وعندك ونقدر نديكلاري DNS، search DNS، les options، priorité، route métrique، tout ce qui هاد الصوالح ما نقدروش نديروهم ب ifconfig، c'est-à-dire ifconfig c'est vraiment basique. Alors هادي grosso modo la façon comment configurer une connexion. تسمى soit تكونفيغوريوها à travers un fichier de configuration، تكريوه manuellement وانتم ديروا le nécessaire، OK، ولا واش دير؟ تروح تيوتيليزي nmcli. L'avantage c'est que nmcli ما غاديش تغلط. Déjà nmcli راكم تشوفوا فيها هكا connexion add، ها هنا يقول لك واش دير con name. تفكرت باللي con name نعطيه nom test. واش خصني هنايا كاع، واش لازم تقدر تشوفه لهنا. Alors delete démo، حبسنا nmcli con show، انا عندي ديتو، OK. Par contre device dev status، هاي ولات اللي اوتيليزيتها قبيله في ال 8 ولات déconnectée، ما تا connexion ما راهي utilisée، OK. Alors هادي c'est la partie gestion de réseau. Gestion de réseau, elle est vraiment vaste. حنا شفنا beaucoup plus type Ethernet، دركا une connexion de type Ethernet عاديه. وكاين حاجه واحده اخرى، ال hostname اللي يوتيليزيوه هو le nom de la machine à changer ولا. Alors la modification تاعو ب hostname تكون temporaire. Actuellement, la meilleure façon d'utiliser ولا de changer le nom de la machine, c'est d'utiliser hostname CTL. D'accord؟ وهنا تعطيكم des informations باللي هاد le nom راهو déclaré d'une façon statique و c'est une VM. شوف شا هو ال système اللي actuellement، شا هو le kernel اللي راهو عندك، وهذه automatiquement غادي تلقوها hostname هنا. هذا le fichier كان بكري، عاود سمحوا فيه من جديد ورجعوا له في les versions جدد en utilisant hostname CTL. Automatiquement هي اللي تكري هاد le fichier، c'est-à-dire ما راكش obligé انت تكري، هي تكري وحدها. Alors هذه كاش نجيريو ال réseau en utilisant Network Manager. Alors قلنا soit utilisons NMCLI اللي هي la ligne de commande, soit utilisons fichier de configuration. Je pose des questions. Alors, démo, c'est une connexion. Alors, غادي نشيماتيزي لكم هذه باش تفهموا بها c'est quoi vraiment une connexion. Alors, هنايا عندنا une machine. D'accord؟ عندنا une machine. هاد la machine فيها une carte réseau. D'accord؟ Une carte réseau. هاد la carte réseau par défaut يسميوها ETH 0. OK، هادي راه يسميها ETH 0. Alors هادي ETH 0، هادي هنا ETH 0 اللي راهي لهنايا، هادي غادي نقدر نوتيليزيها نكونفيغوري l'adressage IP لهنايا خطره ونولي نتوشي direct في la carte réseau. انا الاسم نتاعي ده شافوا باللي هذه العقليه مع la mobilité اللي راهي كاينه ما تاكلش. واش قالوا؟ قال لك au lieu de faire ça نولوا نكريو pour chaque demande une connexion. هاد la connexion لهنايا يسموها démo. Alors démo لهنايا. OK، هذه c'est la première connexion. وهذه bien sûr لهنايا عندك l'adresse IP، عندك ال gateway، عندك فيها ال DNS، عندك فيها ainsi de suite، كاع les informations nécessaires تاع ال réseau. Ça y est. Alors une fois كملنا هذه لهنايا، هذه pour l'instant راه هي active. نقدر يكون عندي، OK، une autre connexion. هاد la connexion يسموها démo 2. OK، ثاني عندها les informations تاعها. عندي l'autre connexion، هذه هنا يسموها démo 3. تسمى comme si راني نكري des cartes virtuelles، بصح à l'instant T عندي une seule carte. تسمى اذا كان هذا l'adresse هنا IP تاع هذا اذا كانت هذه l'adresse IP تاعها هنايا 192 168 1 30، OK، وهذه لهنايا c'est par exemple 10 quelque chose 0 0 20، OK، وهذه لهنايا عندها autre adressage. تما كي ال flèche راهي لهنايا، معناتها هذه راهي connectée. L'adresse تاعي actuelle هي 192، وكان نمحي هذه ويولي دركا جديد هو هذا، تما l'adresse تاعي actuelle c'est 10. هذه c'est la notion. تما je peux avoir autant de connexions وعندي interface واحده. Connexion معناتها ال contexte اللي راك حاب تخدم فيه، ال réseau اللي راك حاب تخدم فيه. بصح à l'instant T كاينه كارت وحده اللي لازم تكون طالعه. OK، alors هذا c'est la partie. نشوف deux cartes physiques pour une seule connexion. Alors deux cartes réseau pour une seule connexion، دوك هذه نروح نشوفوها من بعد، مازال ما وصلنا لهاش. لا لا، VLAN كاين هنا. ال VLAN، VLAN حاجه واحده اخرى، VLAN حاجه واحده اخرى. كاين connexion اللي فيها VLAN ولازم تقول له واش من VLAN غادي، parce que ال VLAN beaucoup plus c'est côté switching. درك نزيدو نهضروا درك واحد شويه كي نبدي expliquer وراح تشوفوا باللي تقولوا صاي خرجنا من Linux دخلنا في ال réseau. Alors نبدو نروحوا من la question تاع خونا اللي قالنا deux devices pour connexion، نجيو لهنايا. هنايا كاين صوالح جدد في ال réseau و généralement في la haute disponibilité، في la bande passante، خرجوا واحد les termes وحد اخرين utilisaهم في ال réseau في côté networking، ومن بعد obligé في ال système لازم يتبع. خرجت حاجه اسمها ال teaming. قبلها كاين bonding، كاين bridging، كاين link aggregation، كاين port trunking. هادو كاع des concepts تاع réseau. صح، هاد les concepts تاع ال réseau كاينين كاع هنايا، وهما كاع هادو كي راكم تشوفوهم هنا، le but نتاعهم هو c'est d'assurer la haute disponibilité و augmenter par exemple la bande passante، augmenter la bande passante. هادو كامل هدفهم واحد، غير كل واحد واش يدير. كاين اللي يديرهم les deux، كاين اللي يدير غير وحده. احنا واش رايحين نشوفوا؟ انا راح نشوفوا معاكم اليوم teaming، très important، وال bridging، puisque ال bonding كيما ال teaming. Bonding c'est l'ancienne version تاع ال teaming. La différence بيناتهم راهي باينه، نضرك نعطيكم quelques différences بيناتهم، c'est purement réseau. Alors احنا راح نبديو بال teaming، وهي اصلا مجموعه جايه من ال team، groupe. Network teaming واش هو؟ C'est une méthode qui vous permettre de lier des cartes logiquement. تسمى عندنا des cartes اللي هم نشوفوهم احنا en tant que carte واحده. D'accord. Alors هذه في la notion de teaming. علاش كاع هذه؟ Pour assurer ال failover, la haute disponibilité ولا ال higher throughput، باش واحد ي augmenter la bande passante. واش معناتها؟ عندي deux cartes فيهم 1 جيجا 1 جيجا، وكان نديرهم في groupe تما ال débit تاعي يولي 2 جيجا. بصح قادر نخليهم 1 جيجا 1 جيجا ونخدم load balancer، نقول باللي كان طيح هذا يروح هذا. المهم la haute disponibilité، مهم انا toujours عندي un lien. هذه هنايا c'est le failover, OK. تما كي تكري نتايا le groupe تاعك لازم décider واش من politique راح تكري بها هذاك le groupe. وقبل لا نروحوا لل groupe لازم نشوفوا واحد les concepts تاع ال réseau, d'accord. بالك كاينين اللي راهم هنا خير مني في ال réseau. كي نحكموا احنا عندنا par exemple deux switch, d'accord. عندكم switch هنايا، هذا c'est switch 1, OK، وعندنا switch 2 هنايا، c'est switch 2. Généralement, on peut le lier حنايا directement en utilisant des liens. D'accord. قادر يكون واحد، قادر يكون زوج، وقادر يكون، وكان ما نكونفيغوري والو ونخليه par défaut ونخلي هاد les deux switch يكومونيكيو بيناتهم. هاد les trois liens, est-ce que يوتيليزيوهم les trois switch مع بعض؟ Question جماعه اللي راها معايا هنايا وعندها شويه réseau. Alors, très bien، قلتوا لي باللي واحد STP bloque les autres. الله يبارك، احنا راه هنايا باللي غير واحد. علاش؟ Puisque في هذا le côté même هذا يبعث، كاين par défaut هنايا que un seul qui va recevoir, les autres vont bloquer. حنا في les switch هذه واش نديرو لها باش هذا ال problème يروح لنا؟ رايحين نروحو ونديرو حاجه يسموها، شو يسموها؟ EtherChannel Access ولا ال PAgP. ال PAgP، ال PAgP très important. ال PAgP, c'est un nom نتاع Cisco، تلقاه عند Cisco, d'accord. وحتى ال EtherChannel و le mot vraiment اللي utilisé في ال réseau، بالك نكون غلط صحوا لي، هو c'est LAG. هذا هو le nom vraiment utilisé اللي هو link aggregation. محمد تما بالي نقلبها انا Cisco، ما هذا Red Hat كاع ماشي affaire Linux. Alors, du coup لهنايا حنايا واش رايحين نديرو؟ حنايا كي يكون عندنا par exemple PAgP لهنايا، رانا هذا c'est un switch Cisco، نحط هنايا ال protocole PAgP، بصح هذا c'est un protocole propriétaire. وكان نجيب انا دروك un serveur, c'est bon، نجيبو un serveur لهنايا. Donc هذا هنايا ماهوش، باش نفرقو شويه، هذا هنا c'est un serveur, OK. هاد le serveur serveur 1, OK. هاد le serveur 1 لهنايا اللي راهو عندي دروك، هذا اذا حبيت اللي ليه ب les deux interfaces، هكا عندنا غير deux interfaces هنا ونجو نكومونيكيو بيناتهم. تما دروك باش يكومونيكيو لازم يوتيليزيو ال même protocole باش يقدروا ينيغوسيو في ال réseau. كي نحبوا نيغوسيو entre deux entités لازم يكومونيكيو بال même langage, sinon ما يعرفوش يهضروا مع بعض. واش رايح نديروا لهنا؟ انا هذا دروك ال PAgP ما غاش ياكل لي. D'accord? تما هذا واش انا هنايا رايح نصيب روحي نخدم LSCP لخاطرش في Linux ياكسبتي LSCP لهنا، Link Aggregation Connection Protocol. Alors هذا نقدروا نكومونيكيو به، بصح هذا يشوف غير من هذه الجهه. تسمى autrement dit لهنايا راح نديرو un EtherChannel. هذا ال EtherChannel لهنايا يسموه في Linux ولا في Windows teaming. OK، هذا يسموه teaming. OK، صاي فهمنا درك c'est quoi teaming. ال teaming دروك لا راني نحكي réseau ومع واحد فراسه غير réseau، de préférence نقول له راني باغي ندير EtherChannel ولا ندير LAN، يقدر يفهم، هو يعرف شي configurer معايا. واذا راني نحكي مع واحد يخدم بلا machine que Linux et tout، نقول له بلي je vais faire un groupe. Alors le groupe هذا ça dépend واش يكون la possibilité نتاعو. Est-ce que راني حاب ن augmenter la bande passante، تما لهنا 1 جيجا وهنا 1 جيجا، غادي نروحو نقعد نكومونيكي ب 2 giga. Est-ce que باغي ناسيري failover، هذا يطلع يتمشى لهنا يجي لهنايا deuxième. Alors هنايا كي تجيو تكريو une connexion، هنايا la possibilité نكريو une connexion اللي نافيكتيو لها 2 3 4 4 interfaces. وفي هذا le cas 4 interfaces لازم هي généralement 4 c'est max، انا ما شفتش فوق ال 4 على حسب ma petite expérience، ما شفتش plus 4 في ال physique. Alors parce que في ال virtuel رحنا في monde واحد اخر. Alors لهنايا دروك عندك 4، هنا عندكم quelques plutôt protocole، plutôt méthodes qu'on va utiliser في ال team. هاد les méthodes اللي راهم في ال team، OK، عندكم خمسه تاع les مشهورين: broadcast، round robin، active backup، load balance و LSCP. LSCP جماعه تاع ال réseau لهنا عرفوه، ما حناش ندخلوا في ال réseau parce que قاعد نبدي نخلط ويفيقوا لي بلاني نبلعط. اللهم نديهم الجهه اللي راني عارف بلي ندير فيهم حاله. Alors نخلو نبديو شفاو معايا: broadcast، round robin، active backup، load balance، LSCP. راح نشوفوهم هادو à travers un schéma، راح نشوفوهم à travers les schémas باش نفهمو بيه. D'accord? Alors هنايا هذا كوش نحبسوه ونديرو un nouveau schéma يكون شويه كبير. Alors هذا switch نتاعنا، هنايا غير نزيد نكبر شويه، switch 1. OK، وهذا c'est serveur. OK، ال serveur 1 تاعنا واش فيه؟ فيه carte réseau، carte réseau الزوجة، carte réseau الثالثة، carte réseau الرابعة. OK، هذه c'est des cartes réseau. OK، هادو دروكا les cartes réseau لازم يترولياو مع ال switch. OK، ودوك نشوفو. قلنا احنا باش الخدمه تكون switch ما يقعدش يروجتي لنا كاع les lignes ونيتيليزيوهم كامل. هنا واش نيتيليزيو؟ نيتيليزيو ce qu'on appelle teaming. OK، teaming. Alors ال teaming اللي هنايا. نبدو بال cas الاول اللي قلنا واش هو ال round robin. ال round robin واش معناتها؟ Round robin راح يبدي يبعث منا l'information، تمشي منا، OK، الاولى، الزوجة تجي لهنا، OK، الثالثة تجي لهنا، الرابعة تجي لهنا، ونعاودو rebelote، الاولى، الزوجه، الثالثه، الرابعه، و utiliser كاع les lignes، OK. تما هنايا كي نبغو نبعثو une information غادي تبعث هنايا، c'est l'exploitation كاع تاع les lignes كاع، même طيح وحده ما l'information قادر راحت من جهة واحدة اخرى، ça dépend le protocole راك ت utiliser، قادر تصحح ليها. هذا في ال round robin. كي نحكيو active backup، active backup غير ligne وحده اللي تكون تخدم، تكون en mode actif، le reste يكونوا en backup. كي طيح هذه، système يبدل l'accès، يبدي. تسمى في هذا le cas لهنايا لا عندي 1 جيجا، 1 جيجا، 1 جيجا، 1 giga، toujours utiliser 1 giga، d'accord، utiliser 1 giga. Alors هذا في ال deuxième cas اللي هو active backup. Load balancer، هنايا كاين fonction d'hachage اللي ال système يدي déterminer بها le meilleur chemin pour l'envoi des données اللي ما فيش encombrement بزاف. ثم هكذا يولي utiliser كاع les lignes au même temps. ولا هنايا c'est load balancer كيما تعرفوا. Alors هذا c'est le cas. و LACP، c'est LACP اللي تعرفوه côté réseau. Alors هادو اللي شفناهم، شفنا active backup، round robin، broadcast. Broadcast وش هو الفرق دركا في ال broadcast؟ Broadcast l'information وحده ت diffusa في الربعه تاع les lignes. Alors الفرق بين ال round robin وال broadcast ان ال round robin l'information وحده تفوت في ligne واحد، OK، بصح في ال broadcast، وهذا déconseillé puisque انا de gaspillage، بربعه يبعثوا la même information، c'est-à-dire ال serveur يبعث l'information من ربعه. اذا قلت A يبعث A هنا، A هنا، A هنا، A هنا. اذا حبيت نبعث A B C يبعث A A A A، B B B B، C C C. بصح كي نكون في ال round robin، A B C D، وهنايا يروحوا لي pratiquement en même temps، je gagne de. كي يكون عندك active backup، تما هو كان هذا يطيح، autrement dit تما ال switch واش راه يشوف؟ ال switch راه يشوف comme si serveur عنده interface واحده، interface واحده. Broadcast pour le streaming، d'accord، pour le streaming او اسوس او. Alors دركا شفنا les politiques اللي كاينين. هاد la méthode à utiliser ولا ال mode à utiliser يسموه runner. Runner c'est la méthode à utiliser. تسمى كي تجي déclarer ديروا هاد le schéma نتاعكم، لازم déclarer واش. Par défaut c'est round robin كاع، كان ما تمدوش par défaut c'est round robin، كون ما ت configurer وش le mode. Alors واش هما les étapes اللي نتبعهم باش ن créer انايا un groupe ولا un team ولا un ensemble de interfaces physiques اللي ت représenter هم connexion واحده؟ Alors الاولى ن créer و team، OK، من بعد ن affecter و له l'adresse IP، OK، ومن بعد شنو ندير؟ ن assigner له les ports d'interface، ولا هنا نقولوا باللي ن affecter و له les interfaces، ومن بعد نطلعوا ال team تاعنا ونبداو نخدموا به، d'accord. نقدروا ن basculer، نهبطوا port، نطلعوا port، كيما نحبوا. Mais هنايا كاين quelques remarques نديروهم على l'utilisation de team، OK. Alors الحاجة الاولى، كي دير démarrer و ال network team interface، هنا واش معناتها؟ معناتها les interfaces pas forcément يديماري. Autrement dit, قادر يكون عندكم un team طالع بصح les deux interfaces اللي راهم داخلين فيه ماهمش طالعين. تما كي طلعه عمره ولا يكون عمر le démarrage تاع un team ما معناته انه automatiquement démarrer les interfaces. هذه la remarque الاولى. La remarque الزوجه، وكان démarrer غير interface واحده من les membres تاع ال team، ال team يطلع automatique. La façon pour démarrer un team, soit نديماريوه هو ولا نديماريو une interface فيه الداخل. OK، الزوجه، كان نستوبيو un team interface, automatiquement تستوبي les interfaces. كي نستوبيو un team يستوبي automatiquement les interfaces. Le contraire لا، كان نكون نستوبيو une interface، ال team toujours راهو طالع، بصح le contraire oui. Alors الحاجه الاولى الزوجه، un team، قلنا l'étape الزوجه نعطيوه une adresse IP. قادر يدي adresse IP de type statique ولا dynamique ب DHCP. Alors اذا عطيته له statique، ال team هنايا يديماري indépendamment de interface، ما يسحقش l'interface تكون كاينه. بصح اذا ديكلاريتو باللي يدي l'adresse de groupe يديها بال DHCP، هنا عمره لا رايح يديماري حتى affecter له ولا تاتاشي له une interface. كي تاتاشي له هذيك l'interface physiquement، يقدر هو دروكا يبدي يكومونيكي مع ال réseau ويكومونيكي مع ال serveur DHCP. Alors هذا c'est l'un des informations que vous devez connaître على l'utilisation des teams. Alors ça, c'est la partie team. دركا حكينا على les concepts، راح نروحوا دروكا للصح كاش نكريو. Alors comment créer? Alors nmcli con كيما تكريو une connexion. كيما حنا قبيله درنا type Ethernet، هنا تولي type team. OK، connexion name team 0 par exemple, interface name team 0. هنايا راح هنا ما كريتش une interface, d'accord? هذه c'est une interface logique, c'est une interface logique, OK? Parce que انت par exemple واحد قادر يقول لي انا ندير deux cartes réseau ونعطيهم deux adresses IP، وتسمى هنايا كل وحده راه تخدم على جهه، ما عنديش problème. بصح le problème وكان تكون les informations يروحوا على un lien ويطيح هذاك le lien، روح انت وفهمهم باللي l'adressage تبدل ولا le lien تبدل، وهذا لازم يكون transparent، يكون transparent à travers les teams. من هنا la partie plus importante هذه la config. هنايا راهي de sous forme JSON, config runner, le nom تاعو هنايا load balancer. قادر ديرو لهنايا d'autres paramètres. نعطيكم مثال، par exemple هو ال active backup، كاش يديتيكتي باللي la machine, par exemple l'interface زوجة طاحت، خاصها un utilitaire، خاصها mécanisme. هذا par défaut ديكلارا في la connexion، par défaut يوتيليزي l'utilitaire de réseau ethtool. Ethtool نقدر انا نبدله ونقول انا utiliser un ping. تما chaque fois en cachette يبعث هو des pings ب les interfaces, parce que انا نقدر نبعث ping ونسبيسيفي واش من interface راح نوتيليزيها ونقعد. لا قدرت نبينغي من هذيك l'interface، معناتها l'interface اللي up. لا ما بينغيتش. Mais le problème تاع هذه c'est que هذه قادر la machine distante هي اللي ما تكونش joignable، اللي كنت درتها في ال configuration باش تيستي بها، وهنا قادر تضرب حيط. Ethtool, c'est un utilitaire plus sophistiqué que ICMP بال ping. OK، alors لهنايا من بعد واش نجيو نديرو؟ Soit ندير nmcli con. Directement هنايا راهي DHCP par défaut كي يطلع. بصح هنايا انا décidé généralement le team نعطيوه de préférence une adresse IP fixe. Une adresse IP fixe عطيتو انا هذه و déclarit بلي manuelle، parce que تفاهمنا ما نقدروش نفوتو manuel. وكان هذه الاولى ما تندارش، لازم تعطي باش يكون manuel لازم يكون عنده adresse IP manuelle، sinon ما عنده حتى معنى. من بعد مشيت لهنايا و j'ai assigné l'interface. Alors كاينه حاجه في l'interface انا نسيها يكون à type. هنا team slave، هنا كان team tout court، هنا team slave، تسمى هذا تابع لهذا. Interface name، l'interface اللي حاب نزيدها، والماستر شكون هو اللي crééتو قبل. Alors هنايا كاين اللي يزيد conn name ويعطيها الاسم اللي راهو حاب، انت حر. اذا ما عطيتهاش اسم واش يدير هو؟ يسميه، باغي نزيد ETH zéro، يسميه team-slave-ETH0. Autrement dit كي نروح /etc/sysconfig/network script/ifcfg- واش نلقى؟ team-slave-ETH zéro. هذا un exemple. Une fois زدت les interfaces اللي راك حاب، واش راح دير؟ راح دير up connexion، d'accord؟ باش تطلعها هنايا، سواء قلنا تطلع هي OK ولا طلع واحد من les interfaces راهم طالعين. Def disconnect. هنا كيش نديرو؟ احنا راكم حابين تشوفوا testيو le comportement تاع ال team تاعك، déconnectيو une interface. راح نروحو نشوفو دركا ensemble la démonstration. Alors déjà حنا شفنا قبيلات باللي عندنا، نروحو نديرو nmcli dev status، عندنا ثلاثه تاع les interfaces خاويين، تما قادر utiliser زوج ولا ثلاثه. واش ندير؟ الحاجه الاولى قلنا اللي نديروها c'est créer une interface team. Alors create connection add type team. OK, bien sûr كندير هنا نقول لك كاين deux possibilités، team ولا team slave. حنايا راح نقولوا بسم الله وراح نبديو ونديروا ال team هو الاول، نكريو ال groupe كيما تدير انت راك فيسبوك باه دير groupe، دير الاسم نتاع ال groupe، من بعد دخل les membres. C'est la même stratégie.